Zisube imiphefumulo esixhenxe ezikhukhula kwaZulu Natal. Use our collective revenues to support industrial capacity and infrastructure development. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele ubumbano nentsebenziswano kwizizwe zahlukeneyo kwilizwekazi leAfrika. Anomqeqesho omtsha amakhwenkwe aseNaturena. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozelana uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Lifikelele kwisixhenxe inani eliqinisekisiweyo labantu abasutywe kukufa kwimvula ezimandla ezikhatshwa zizivuthe-vuthe zomoya kwaZulu Natal kule veki. Abahlali basabala ilahleko emva kokuba izindlu nezinto zabo ziye zatshabalala. Indlela, intambo zombane kuquka nezikolo nazo zifumene umonakalo. Ingxelo epheleleyo ngeli nqaku iyalandela. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele onke amalungu emanyano ye-Southern African Customs ukuba akhuthaze ukuxhamla kwemihlambi yahlukeneyo kwezoqoqosho yaye anyusa izinga lorhwebo kumazwe ngamazwe eAfrika. Umele namashishini orhwebo nokunyuswa komgangatho weziseko zophuhliso kulamazwe angezantsi kwilizwekazi Afrika. Isakhu ibandakanya amalungu amahlanu eSwatini, Botswana, Lesotho, Namibia noMzantsi Afrika. uRamaphosa bekwingqungquthela yaseburhulumenteni neentloko zesakhu eSwatini. Lihlatyiwe ikhwelo kumalungu e-SACU ukuba abeyinyanda enye eliqilima ukuza nenguqu kummandla wamazwe angezantsi weAfrika. We are well positioned, Your Majesty, heads of state and government, to use our collective revenues to support industrial capacity and infrastructure development within the SACU Union. We cannot be content that Africa's share in global trade is a mere 3%. Umongameli Ramaphosa uthe kukhulu okusengenziwa ukunyusela amazwe akummandla ongezantsi welizwekazi iAfrika kwinqanaba eliphezulu lophuhliso. Unabe wathi ingqungquthela yalonyaka kuye kwadingeka inikeze ingqwalasela ekuqinisekiseni ukubandakanyeka kwemihlambi eyahlukeneyo ukuqhubela phambili ufunquko kuqoqosho lwamalungu e-SACU, unxibelelwano ngorhwebo nomanyano. Economic infrastructure. uRamaphosa uphinde wabandakanya imiphumela yokungaboni ngasonye okuphakathi kweRussia neUkraine. Just as countries were beginning to recover in the aftermath of COVID-19, the global economy was further and has been further weakened by the Russia-Ukraine conflict. uRamaphosa ukhatshwa ngumphathiswa wezorhwebo noshishino, umphathiswa wezolimo, inguqu yezomhlaba nophuhliso lwasezilalini, umphathiswa wezezimali nomkomishinala waseSARS. Xa sibuyela kwinqaku lethu eliphambili, lifikelele kwisixhenxe inani eliqinisekisiweyo labantu abasutywe kukufa kwimvula ezimandla ezikhatshwa zizivuthe-vuthe zomoya kwaZulu Natal kule veki. Abahlali basabala ilahleko emva kokuba izindlu nezinto zabo ziye zatshabalala. Indlela, intambo zombane kuquka nezikolo nazo zifumene umonakalo. Izidumbu ezitholakale echwebeni kuthiwa kungenzeka kube abantu abamuke eCrest eMayville. Amaphoyisa kanye nabezimo eziphuthumayo bebekule ndawo. Kunokwesaba ukuthi kungase kube khona abanye abatholakalayo njengoba ukufunwa kwabalahlekile kusaqhubeka. Uhulumeni uthi bangaphezulu kwa-150 abantu abasale bengenamakhaya eThekwini, njengoba kunabantu abangu-500 abathintekile. Imizi engu-70 ibibhidlikile yaphela eThekwini, kwathi engaphezulu kwekhulu yalimala yacekeleka phansi. Singaqinisekisa nje ukuthi kunemizimba emibili etholakele lapha endaweni yaseBayhead. Bayakholelwa ekutheni lemizimba ingaba abantu abamukile ngesikhathi kunezikhukhula ngoLesibili. Izakhamizi zasefolweni eningizimu yeTheku zithi zilahlekelwe yikho konke ngenkathi amanzi ekhukhula imizi. Uphilani Mthembu obekhathazekile uthi ulahlekelwe yikho konke. Lona osedla umhlala phansi uthi
kuzoba nzima ukwakha kabusha impilo yakhe. Ngizizwa ngiphatheka kabuhlungu kakhulu ngoba nokusebenza ngisasebenzi. Uma sengizoqala phansi ngithi ngithenga lempahla angisenawo amandla. Awasekho amandla ukuthi ngingakwazi ukuphumelela. Inhliziyo yami ngiyibona ibuhlungu kakhulu. Izakhamizi zithi bezikhathazekile zibuka amanzi omhosha oseduze nemizi yabo ungena endlini. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. I-DA imemelele kumkhuseli woluntu aphande ngezityholo ezijikeleze usekela mongameli uPaul Mashatile. Izityholo zithi usekela mongameli uphile ubomi bengcuncu kwizindlu ezenyaniswa noongxowankulu abaxhamla kwiitenders karhulumente. Eli qela likwafuna umkhuseli woluntu aphande ngezityholo ezithi usosibajikelelo ANC uFikile Mbalula wafumana izigidi ezintathu zemali-mboleko ukuthenga indlu kwindawo yengcuncu eRhawutini. Mashatile noMbalula bazikhabile ezi zityholo. Umbutho we-DA umangalele uMashatile noMbalula kwi-ofisi yomkhuseli woluntu kwaye lo mbutho uthi ezi zityholo zijongene nezinkokheli zinobuzaza. When a senior government leader and the deputy president of the country is at the center of allegations that involve people who are doing business with the state, it faces a potential conflict of interest. It exposes a potential contravention of the Executive Members Ethics Act. I-DA ikwafuna ukuba umkhuseli woluntu aqwalasele onke amaqithiqithi azuzwe nguMashatile sukela wangena kurhulumente. On your secondary question regarding pursuing a parliamentary process in terms of the executive, the members' ethics, I think that is a channel that is in the pipeline. We are not ruling it out. It is a channel that is in the pipeline. We are also in the background looking at the history and the record of disclosures by Mr. Mashatile. Umbalula naye ujongene nezityholo zokufumana imboleko mali yokuthenga indlu eRhawutini. Kuvele kumaxwebhu enkundla ukuba le mali yayisuka kumlingani wesakuba yi-COO ye-National Lotteries Commission. When you have this kind of instance where funds somehow find a back channel into the pockets of politicians, we are compromising the very needy South Africans who, if they get allocated those funds, they'll make a difference in their lives. Umbalula noMashatile bazikhabile ezi zityholo abatyatyekwa zona besithi bamsulwa. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eKapa. Ityala ngakwabo babesakuba ngamagosa phezulu eTransnet uBrian Molefe noAnuj Singh nabatyholwa nabo lihlehliselwe umhla wama-28 ngoSeptemba. Abatyholwa abajongene nezityholo zobuqhophololo, urhwaphilizo nokophula umgaqo wokulawulwa kwenkcitho karhulumente kunye nonaniselwano ngemali. Igunya abantu lezotshutshiso lithi nanjengoko lihlehliselwe umhla wama-28 ngoSeptemba elityala, ngahle ngalo mhla kumiselwe usuku lokuba elityala liye kwinkundla ephakamileyo ukuba ayikho eminye imiba engahle ilibazise elityala kwakhona. Kodwa omnye wabatyholwa obesakuba ngumlawuli oyintloko weTransnet uSiyabonga Gama uza kubuyela enkundleni ngomhla wesi-3 ngo-August eyokufaka isicelo sokuba kunyenyiswe imiqathango yebail yakhe. Umlawuli jikelele wenkampani Trillion uDaniel Roy uza kubuyela enkundleni ngomhla we-18 kule nyanga izayo kaJulayi ukuva ngeziphumo zesicelo sakhe sokuba kunyenyiswe imiqathango yebail. The main one for all the accused is the 28th of September, like you've rightly stated. This is for it's possibly coming back to court and possibly setting a high court date if there aren't any more delays that are brought through requiring further particulars and. The next is a postponement by one of the accused, Siyabonga Gama, which is the 3rd of August. This pertains to a application for possible relaxation of his bail conditions. He might want to travel. Umbutho we-Outer umemelela ukuba nayiphina imiba edala ulibaziseko kwelityala isonjululwe ngokukhawuleza ukuze liqalise ityala. This is one of the few cases that involve state capture that happened at Transnet that involve allegedly 405 million. We hope today that case will be fast-tracked so that it sets a good precedence for all the people who have been involved
in state capture cases. Abatyholo abajongene namatyala aquka ubuqhophololo, urhwaphilizo, unaniselwano ngemali nokophula umgaqo wephima malunga nesivumelwano esixabisa imali efikelela kwi-R405 million. Kwalapha ezindabeni abahlali base-Alwal North eMpuma Koloni bamemelele abezengalo yomthetho ukuba banyuse ikawusi ekulweni iziyobisi kule ngingqi. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona kwezindaba zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC eGauteng. Ukanti uyakwazi ukufumana izindaba kuphela nje kwazo kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Make siphinde siqwalasele inqaku lethu eliphambili ngalentlo. Lifikelele kwisixhenxe inani eliqinisekisiweyo labantu abasutywe kukufa kwimvula ezimandla ezikhatshwa zisivuthe-vuthe somoya KwaZulu-Natal kule veki. Abahlali basaba lilahleko emva kokuba izindlu nezinto zabo ziye zatshabalala. Indlela intambo zombane kuquka nezikolo nazo zifumene umonakalo. Kukhona inkxalabo yokukhulelwa kwabantwana kweli kwiphondo lentshona koloni bamalunga nama-4,000 abantwana abakhulelweyo ukusukela ekuqaleni kwalo nyaka. Isebe lezempilo kwela phondo lithe lehlile inani lokukhulelwa kwabantwana kule minyaka mithathu idlulileyo. Nakwiphondo lomntla-ntshona kukhona le ngxaki ephazamisana nobomi babantwana besafunda. Umntwana okhulelwe ngo-2004 eneminyaka eli-14 ubudala kwanyanzeleka ukuba ashiye isikolo isithuba esingangonyaka, kodwa wabuya ngo-2006 waze waphumelela imatriki kwiminyaka emithathu kamva. Watshata ngo-2015 kwaye ngoku uzama ukukhulisa ishishini lakhe. Mama into ayithetha wayisithi uba into endiyifunayo kuba ufunde because andikwazi ukuthi phuma ukudropisa out esikolweni uzamhoya njani lo mntana because kwi-future funeka uhoye nalo mntana. Then into yokhulela umncinci i-affecta wena, i-affect ifamily, i-affect plus nomntwana lo wakho. And ikakhulu kwi-boys because if wayengazange, I will take it as a rape because zange sivumelane but one forced uba masenze le nto uyabona outside. So ngaloo mini kwabe kanti kwenzeka umntana. Nomnye osele engutata esemncinane uthi iphupho lakhe kukuqhubeka nezifundo zakhe akhathalele umntwana wakhe. Ndizothi namhlanje khazigcine ixesha lezawufika, uzigcine lixesha lililo apho uzawukwazi ukwenza izinto ngokufanelekileyo. Ixesha lakho kwi-comfort zone usecaleni lakho. Siyeke uvictimize abantwana abangamantombazana because they are facing more challenges when it comes to a pregnancy because bayadileka kakhulu ukuze bakwazi ubheka phambili. Ukukhulelwa komntwana esemncinane kudala umothuko, ukuhlazeka nobunzima kwezezimali. Social development baqhubeka besincedisa banika psychosocial support. Western Cape Education nayo yangqina into yoba ewe inawo izinga ngoku liyacutheka. Kwelinye icala emntla-ntshona uRifilwe Mukwela osele engumama oneminyaka eli-18 ubudala wakhulelwa ngo-2021 eneminyaka eli-16 kuphela. Uthi wakhulelwa eneminyaka eli-16 ubudala eku-grade 10 ngenxa yoxinzelelo loogxa bakhe. Ingcebiso angayitsho kubantwana abangamantombazana kukuba badlalele kude kumakhwenkwe akafuni ukuba bazibone bevaleleke njengaye. Ukujongana nale nyewe abahlali bathe one of the biggest factors that we find is you'd find that our adolescent girls actually are engaging in sexual activities with older men. Ngamaphondo ohlukeneyo ekuthe achatshazelwa kuquka iphondo leMpuma Koloni, iLimpopo naseMntla Koloni. Xa sihlabela mgama apha e-studio sinentatheli eyintloko yelijelo uChriselda Lewis. Loka Lewis uphumelele imbasa ezimbini izolo kumsitho we-SABC Excellence Awards nobubanjwe izolo eGauteng. Le ntatheli iphume izandla iwongwe ngembasa Group CO Choice Award kunye 2023 Rockstar. Chriselda siyakwamkela sibulele ngexesha lakho. Chriselda, kungekudala kulonyaka uzawugqiba iminyaka engama-20. Ingaba yintoni eyakukhuthazayo ukulandela ikhondo lendaba yaye iyintoni esaqhubayo rhoqo ukuba ungadinwa emva kwale minyaka mingaka? Mandibulise kuwe Sisanda nakubabukeli, ndiqale ngokuthi ndiyabulela ngelithuba. Ndisekwi-primary school Sisanda ndandisele ndizibona ukuba ndizawufunda indaba. Ndandine-passion xa besitsho ke
ngesingesi yobhala nokubalisa amabali. Ndingathi ukuzimisela emsebenzini wakho yonke into endiyenzayo sisi ndiyazimisela futhi ndiyayenza ngentshisakalo nokuhlonipha ababukeli. Xa uthetha ke ngokuhlonipha ndiyafuna ulandela ke ngokuthi ingaba zeziphi impawu ezingundoqo oziqulathileyo ukuqinisekisa inqanaba lesidima nokuthembeka kweendaba zeziko le-SABC. Into abalulekileyo sisi wam mandithi Sisanda wena siqu kufuneka ube nesidima uzithembe and then kuzoba lula ke sisi wam ukudlulisa indaba ngesidima. Nokuhlonipha uluntu endilusebenzelayo, that's very important as well. Izolo uphumelele imbasa ezimbini kumawonga amanqwanqwezi kwi-SABC kwicandelo le-Group CEO's Choice nele-Rockstar. Cacisa ke ngentsingiselo yezimbasa. Okokuqala ndibamba ngazo zozibini Sisanda. Ndingekho lapha ngaphandle kwabantu esidluliselayo indaba nabantu endisebenzisana nabo apha e-SABC. Award ke ye-Rockstar ithetha ukuthi ndenza umsebenzi wam ngokuzimisela, and then ye-Group CEO Choice Award yokuqinwa ngabaphathi sisi. Okokugqibela ngamafutshane Griselda uthethe kakhulu ngepassion xa besiqala udliwano-ndlebe lwethu. Xa sikukumbela ngokoluvo lwakho ulibona lisithini kamva lezendaba eMzantsi Afrika? Sisi wam libaluleke kakhulu because i-journalism is a tool that can be used by Tina as intatheli to tell the stories of abahlali ingakumbi kwindawo apho abantu bacimba mhlawumbi izikhalazo zabo ngeke zifike kurhulumente. Urhulumente xa ehlela apha ePretoria okanye behlele eBhisho, xa usithi mhlawumbi uhlele eMqanduli usenocimba mhlawumbi ingxaki eninazo kuloo community, will not be able to address them through government. So sisebenzisa le tool yethu sisi in order to make sure ba izikhalazo zabantu are heard by those that are in power, and we're also able to hold them to account. So journalism, I think, is one of the critical pillars of democracy yalapha eSouth Africa. Inkosi kakhulu Griselda lo ke intatheli yelijelo Griselda Lewis. Abahlali base-Alwal North kwiphondo lempuma koloni bamemelela iarhente zonyanzeliso mthetho ukuba ziqinise idabi lokulwa nokusetyenziswa kweziyobisi kule ngingqi okukulandela ukubulawa ngongenalusini kwasetyhini oneminyaka engama-70 kwaye kutyholwa ngokuba ubulewe ngumzukulwana wakhe oneminyaka engama-30 nekukholelwa ukuba usebenzisa iziyobisi. Esinye isiganeko sokubulawa kwasetyhini usapho lwexhoba lumemelela gwetywe esona sigwebo siqatha umrhanelwa. Lukwathi ludidekile ukuba ingaba yintoni kanye ekhokhelele kwesi sehlo semanyukunyezi. The body, I tried to check, I don't know whether the titties were there, the eyes were sitting, everything was done. I even didn't see the face. His grandmother was naked. Ukanti umtyholwa ubanjiwe kwaye ujongene netyala lokubulala. Kona ukuthi kubulawa umuntu omkhulu kangaka unama-70 eminyaka ekwabulawa ngumzukulwana wakhe lo ebomondla emkhathalela apha ekhaya. Loo nto ixela ukuthi umntwana lo ngokwalapha kuye emzimbeni ebengaphili kuye. Esi sehlo sikwabeke esithatheni umba wolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kunye nokusetyenziswa kweziyobisi ngamandla ephondweni. Ebezi-abuser i-drugs but ebengaphili kakuhle, engaphilisi umakhulu kakuhle, ebengaphilisi umakhulu kakuhle for a long time, but sizama nomakhulu ezama ukwenzela esi sizukulu sakhe silunge, but umntana ngumntana nomkhethela indlela ukuba akayiphile. Umrhanelwa uzokuvela kwinkundla kamantyi kungekudala kukwatyalwe oonontlalontle ukuzokunikezela intuthuzelo ngokwasemphefumlweni kolu sapho. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC e-Alwal North.
Delana ngqo nejelo leendaba ze-SABC sitsalele umnxeba ngezise ematheni Iindaba usilume indlebe ngezinika umdla ezidlumzini kwajijisana nazo ekuhlaleni sifumane kwinombolo 011 714 6133 kungenjalo siyafumaneka kwi-email news@sabc.co.za. Iindaba ze-SABC ilizwi lakho elizimeleyo nelingenamkhethe. Obesakuba ngumdlalo wasesiswini kwibafana bafana nakwi-Kaizer Chiefs uIindaba Buthelezi uthi ukuxhasa ngokupheleleyo ukuchongwa kukaMulifintseki njengomqeqeshi we-Kaizer Chiefs. Buthelezi uthi uNtseki unabo ubuchule obudingekayo ukuqeqesha iqela elikhulu leli. uNtseki ubhengezwe njengomqeqeshi wamakhosi izolo engena ezihlangwini zikazwane. uNtseki ominyaka i-53 noyinzalelwane yaseFreystata waqala ukuzibandakanya neChiefs njengomlawuli wemiba yeqela nesikolo sophuhliso lolutsha ngoMeyi ka-2021. Oku emva kokugxothwa njengomqeqeshi wabafana bafana ebengekaze aqeqeshe kwinqanaba eliphezulu. This is the greatest move they've made. I'm very happy that Kaizer Mtaung has actually came up with this kind of decision. Ntseki has been with the kids, the youth in particular, a teacher by profession. That means this person has got knowledge as far as kids are concerned, and sports in particular. He has done so well. He has been appointed for the national team, and that shows that this person has an ability that he can coach. Ubuthelezi umemelela kubalandeli bamakhosi khe bathobe izibilini bamnike ithuba uNtseki. Baphelelwe ngumonde abalandeli kuba iqela lagqibela kwiminyaka esibhozo ukuphakamisa indebe enkulu. Amazwi kaButhelezi axhaswe ngumsasazi wezemidlalo uMichael Abrahamson. A long time coming, and he has to produce. There's no doubt he's got to produce quickly, because if he doesn't, the fans are really going to get on his back. He's obviously worked with Arthur, he's worked with Dylan Shepherd, so he knows them well. So let's give him a chance and see how he does. But if results are not forthcoming early, it's going to be tough. Kuza kudingeka uNtseki aqine azimisele enze umsebenzi wakhe kwanelisa abalandeli, ulebele watsho Abrahamson. Sibulele mawethu ngisiboleka indlebe busuku benzolo. Butana wethu uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje nangomso lumingo luhlobo lamse ngomoya bandayo oxana naze phango umzantsi intshona welizwe uthalakela 30% wamathuba emvula esiubonayo pha kwindawo ezikwintshona yelizwe kanti ke ulindelekile la 30% nakumimandla esempuma futhi ke likhona nekhephe elindelekileyo phaya eBhobhofolo ngokunjalo naphaya empuma koloni embukeli ngomso sawubona lamse ngomoya bandayo ushiya indawo kanti ke kulibalele izulu kwindawo ezininzi zelizwe litheke rhwele ngamafu ekhona la 30% wamathuba emvula kwindawo ezigudlunxweme phaya koGqeberha kanti ke naphaya entshona koloni siyabona into ba ukhona la 30% wamathuba emvula olindelekileyo zikhona ke nesibhaxu zenkungu umbukeli uqhube ngononophelo phaya entshona koloni emasijonge into ba wona amaqondo wokutshisa asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu phaya entshona koloni amaqondo abetha ku12 degrees Kapa lodumo ngelixa elishumi pha eVostile ngu4 degrees olindelekileyo eSutherland ngelixa ke silindele isithandathu pha eSpringbok ngokunjalo naseCalvinia thanda ubanda kwindawo ezisembindini welizwe amaqondo abetha phaya ko2 degrees koDiara ngokunjalo naseKimberley liqanda nje eBethlehem kodwa kaphinda thathisa amaqondo ngo14 degrees phaya eRichards Bay ngelixa silindele u4 degrees phaya eMgungundlovu ngomso ke mbukeli ndingatsho ndithi noko amaqondo athande ukuba phansi kwindawo ezininzi zelizwe sambona la 11 degrees ophansi phaya eSutherland ngelixa ingo18 phaya eFredendal ngokunjalo naseUppington kanti ke pha koKimberley nakhona lindela noko amaqondo aphansi ngo14 kanti ke uba wena usekalaDokhwe lindela u15 degrees Celsius ngokunjalo naphaya eRhafu yoqina ezibeleni koqomani phaya kanti ke nakumaya naphaya eCofa Imvaba ukuyotsho phaya eNgcobo koAll Saints ngokunjalo naphaya koNcorha silindele imozulu ethande ukuba bubanda liphakathi izulu phaya eThekwini ngo23 degrees Celsius kamnandi mawethu.